Masajik. Musyawarah strategis. Atur masalah pendidikan. Kok isuak buka untuak mangaji anak-anak di mano latak ah? Wak buek bangun tapi tu atau masajik je pakai? Masajik je lah pakai. Suduik situ. Kalau bawirik wak, suduik situ. Kalau jamaah wak pun cao, ujan labek solai ko, hampai jo dia masuak jo situ, masuak jo situ, masuak jo. Bangun dalu masajik ko sabolah jo dalu. Yo dapek sabalah, sumbayang di sabalah. Kok ujan aia ndak masuak dalam doh. Siko bialah masuaknyo. Tapi siko tabangkalai jo. Tu tabangkalai jo. Tu tabangkalai jo. Mano sayang masajik tu sajo, tapi ujan aia ndak bisa doh. Ah, terhalang jo. Musyawarah. Indak ado nan kusuik indak kan salasai. Indak ado kowo nan indak kan janiah. Indak ado bawek nan indak bisa dipikua. Kalau lai awak wasyawir, musyawarah, baundiang awak. Ado urang tuo-tuo tampek batanyo, ado urang tuo-tuo mintak pandapek, ado urang cadiak mintak istilahnyo, pangalaman iduik. Yang ketiga, masjid untuk apa, Ustaz? Pergerakan sosial. Pergerakan sosial. Oh, ado rumah masyarakat umpamonyo tabakau. Atau umpamonyo impok dek kamio, dek kayu, sagalo macam. Bao baundiang, masajik, ka masajik awak baundiang. Ha, cuma di awak kan ado surau. Surau itu asal katanya suro. Suro tu, surau itu, suro itu undiang. Makonyo musyawarah, tampek baundiang masurau. Tu dalu dek urang. Surau itu bahaso kampuang, asalnyo suro. Suro, bahaso Arab, bahaso awaknyo undiang, tampek baundiang. Bao baundiang, ndak apo masajik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Yang terhormat orang-orang tua kita, sesepuh-sesepuh di kampung kita ini, yang terhormat dan kami muliakan para ulama, para buya-buya kami, para guru, para ustaz, para imam, para khatib, para bilal, yang kami hormati pemerintah setempat, Bapak Kepala Desa, Bapak Dusun, Bapak RW, Bapak-bapak RT, yang kami hormati seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, ibu-ibu majelis taklim, persatuan wirid, seluruh komponen panitia, para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Makasih. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagi yang indah dan dingin ini Allah ketemukan kita, tentu dengan izinnya juga. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Bapak Ibu, saya tawarkan bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Inggris, atau bahasa kampung? Ada orang komen, ndak pandai Ustaz Kariman tu bahasa Indonesia tu. Bahasa kampung tu awi je dalam YouTube ni. Padahal permintaan. Sampai saya ke Sumbar, saya sampai ke Jambi, sampai ke Kepulauan, ke Medan ni, orang minta bahasa kampung juga. Ndak ada bahasa-bahasa Indonesia minta. Ada lopio je lah. Baik, amak ayah, sebelum dimulai, ancak saya perkenalkan. Mungkin sebagian lah kenal, sebagian alun. Ambo Kariman, namo asli tu Kariman. Ibrahim tu namo ayah. Jadi ambo ko datang ka umah amak ayah, tidak raso diundang, tapi pulang ka kampuang. Sabab ayah den ko urang Umbia, di Pulau Bau. Ha, ayah den yan atau Datuak urang Alam Panjang, Datuak Mosai. Ha, mungkin bagi ayah-ayah den nan tuo-tuo, nan datuak-datuak, joleh dek inyo tu, Tuak Mosai. Ha, tu datuak den yan. Jadi, den urang Alam Panjang, den urang Umbia, den urang Pulau Bau, amak di Biandang. Ha, jadi kini pulang ka kampuang. Kodok je, urang mananak madok kaki je nampak tanak dulang nan. Ha, tu, jadi urang pulang kampuang. Kalau urang sakakali pulang kampuang, biaso carito agak panjang kito. Buat sampaikan beko jam 12 beko do banti. Lai suai do. Wak litakkan powik lalu lah litak ambo ko do banti awak. Iyo lomak makan. Ha, itulah kenalan singkat amak dan ayah. Jadi ambo urang Umbia, urang kampuang siko den. Jadi mangaso kok amak yo amak den, kok datuak yo datuak den, kok abang yo abang den, kok adiak, kok dunsanak yo dunsanak den. Pulang kampuang. Bayok amak ayah, jemaah yang terhormat. Kalau bacito masalah Isra dan Mi'raj, iko panjang cito. Dulu 3 ari 3 malam baru kodo salasai diuraikan dek buya-buya awak. Nyo panjang cito je, panjang alun hikmahnyo lai. Ha, awak siang kino awak ambiak, iyo sabinjiak-binjiak kociak. Antu dah mak sabinjiak tu lai. Apo baso siko tu? Sabinjiak je nya. Kalau baso Biandang, secuil. Partamo, amak ayah Nabi Muhammad sabalun baangkek, dibarosiokan inyo zahiran wa batinan. Barosio di lu dalam. Malan baso ilmu kesehatan, dioperasi dek malaikat Jibril. Dibarosiokan di lu dalam. Dibolah dodo tu, ha, lai juo nan loda lai dibuang, lai juo nan loda dibuang. Itu sabab tu sindiran tu, amak ayah. Kok loda lah Nabi Muhammad tu, ndak ti Nabi tu. Kok kotor, barati ndak ti Nabi tu. Kok dibuang, Ustaz? Sindiran. Sabab kalau awak loda, kalau awak kotor, madok ka Allah Ta'ala, ndak ditemo dek Allah Ta'ala doh, Pak. Awak bangun masajik ko pitih awak banyak, bagus. Tapi ndak barosio ati, ndak ikhlas doh, ndak jadi amal ibadat. Pi awak soto hanyo, mangkek kosiok je hanyo agak-agak duo ember. Tapi barosio ati awak soto, mungkin saluruh kosiok tu manjadi gunuang di Allah Ta'ala, manjadi saksi amal ibadat bagi awak. Lai suai tu nyo. Mako partamo, amak ayah, barosiokan ati awak. Mako Nabi Muhammad dibarosio. Lah barosio ka mano Rasulullah itu baangkek? Ah, ko ti ayat dibacokan oleh qari awak tadi tu. Apo kojo Ustaz kini, Ustaz? Motong? Motong. Lai ang mau pai jo den ka pesantren? Ndak, amak dan ayah, iko ti pamarintah awak kurang parhatian sajak dulu, Pak. Ado nan banyak tamat dari Mesir, ahli tafsir, ahli fikih, pulang ka kampuang maajau MDA. Tamat dari Mesir. Urang kampuang awak cando Ustaz tadi, maajau qari, payah mancai tu, Pak, payah mancai. Tapi parhatian pamarintah ndak ado. Lai gu maajau di MDA beko, ado 250 sabulan tolok maajau, maajau gajinyo. Alah 3 bulan lo ndak bayu-bayu. Iyo tu ndak? Ha, kini wak cubo, Pak. Dan kalau amuah Ustaz den bao ka pasantren. Dan ngajinyo di pasantren. Tapi ndak ado ngaji di kampuang Ustaz tu lai. Lah payah lah mancai. Nah, jadi ka mano? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nabi Muhammad dibao dek malaikat Jibril dari masajik ka masajik. Nyo kalau lah barosio ati awak, barosio pikiran awak, oncak cakap awak, masajik ka masajik. Kini dah tanyo ka amak-amak, ka mano nampak dek amak urang banyak kini, masajik ka masajik atau kodai ka kodai? Dek apo tu? Dek barosio atau? Ha, cubo. Iko masajik ko ndak kociak doh, Mak Ayah. Bisa main sepak bola dalam ko. Kalau apo balabiah, Pak, kalau lapangan futsal kini tu, lah balabiah. Kalau futsal tu 25 kali 27 nyo, atau 25 kali 35, kok 40 kali 40. Ha? Ha, 35 kali 35. Ndak kociak doh, Mak Ayah. Siapo nan ka maisi? Pasti urang-urang nan barasio atinyo. Nan barasio. Kalau ndak barasio, mohon maaf, amak dan ayah, batawik pun isuak istilahnyo ujuang atok ko jo atok umahnyo. Kalau ndak barasio, ndak jo pai. Ndak jo pai diundang, dijonguk, bak kato Pak Ketua, dijonguk. Ndak jo doh. Kalau ado tukang awak kan bajonguk deh, isuak agi toroyong bajonguk, insya Allah datang. Nan tak bajonguk pun kalau barasio ati, datang. Nah. Lai jaleh nyo. Tapi kalau ndak barasio doh, contoh apo pun mau tahu-tahu Apak Haji dan ndak ado kajo dan. Ado kajo dan. Nyo ndak tasangkuik ati situ. Makonyo, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi yaumil akhir." Urang baiman tu, Pak, tu barasio ati. Makonyo, momoon dan kalau Pak Imam, ustaz-ustaz ambo, datuak-datuak ambo, kalau bosonyo datuak samo datuak, imam samo imam, yang istilahnyo ustaz samo ustaz, atau pemuda samo pemuda, urang elok-elok, pasti cakap nan elok-elok. Iyo atau ndak? Tapi kalau pareman samo pareman, pamabuak samo pamabuak, dan loda samo loda, pasti cakapnyo loda samo loda. Lai paham tu? Ui, lai paham. Ado amak takantuak ko? Pagi ari. Nah, minal masjid ilal masjid. Perjalanan Rasulullah dari masajik ka masajik. Kalau buliah lah ambo sarankan kepada seluruh panitia dan pengurus, jan ditunda untuk mambuek ibadat di masajik awak ko. Mulai ka baralu, mulai minggu isuak, awak resmi mamakai masajik solat jamaah. Oh, pakau banyak urang datang, ketek urang datang, tasrah. Tapi tadanga Allah, tadanga suara Allah, panggilan Allah. Pasti datang urang. Masalah banyak tak banyak, beko dietong. Sedangkan lah diungguak banyak, ndak jo banyak urang datang, apolah kecik-cik umah apo. Tapi terdengar suara Allah. Masajik ka masajik. Ado apo dengan masajik ko, Bapak Ustaz? Amak dan ayah, masajik ko luar biasa, Pak. Walaupun cando iko, ha, istilah alun bakeramik, kalau kini granit dinyo namo. Bialah cando iko, siapo nan masuak ka dalam masajik, cubolah. Siapo moto ndak amuah lalok, lah cacando, lah cokuang pulo, lah makan ubek, alah sagalo, lah amuah. Baolah ka masajik. Talolok. Kalau ndak ayah picayo, ocu den ndak picayo, mak, ko rahasia kambing jantan ko, mak. Oh, ado mato ndak amuah lalok lah saminggu, lah cokuang moto, lah ibo wak nengok, ndak amuah moto lalok doh. Oh, lah basuntik, indak juo doh. Makan tawuak kangkuang, indak juo doh. Bao ka masajik, bao ka masajik. Kalau khutbah umpamonyo ka mimbar, ha, suruahnyo duduak, nak saf satu, nak saf duo, nak saf tigo, nak ka ompek, tasarahlah. Kalau iko sasap ko, cito-cito jo apak ciko sasap ko 60 labiah kurang sasap ko tu. Ha, sasap. Jadi, isuak kalau datang Jumaik, ndak baurang tu nyo sasap je nyo. Lah banyak tu. Kok tibo lah masajik istilahnyo 15 kali 15 lah ompek saf tu. Lah ompek saf. Ha, jadi amak dan ayah, kadang-kadang khutbah dibaco dek khatib, "Alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard." Baru rukun je dibaco, baru dek khatib, acu nan ndak amuah mato loloknyo nuan tu, lah lomba je tali uleh uah. Ha, tapi itu je lah. 3 minik lah dia sampaikan isi khutbah. Kaum muslimin sidang Jumat yang terhormat, Islam mengajarkan bagaimana hidup ni indah. Banyak resep diberikan agama. Baru 3 minik, alah malogo ngok acu tu. Kato angah, "Hei, acu ko katonyo kato ndak amuah lalok doh, ko baiyo iyo ko mah." Kadang-kadang lah qomat lo muazin, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Lah togak urang sodo, hanyo lalok je lah acu. Nyo urang di rumah ndak amuah mato lalok, siko bako-ko baiyo iyo. Abah jago, "Hei, cu, cu, cu. Wah, sumbayang, sumbayang, sumbayang. Togak, togak, togak." Nengok urang togak sakaliliang inyo tu takajuik, ndak sadar kalua jo aki siko ini mah. Kadang masuak lai ka dalam baliak. Ini mah. Gosok teh tolu ado nyewo. Alah, Ustaz, di umah, pado bapocik kokinyo, pakai kipas angin, pakai spring bed, ndak jo moto lolok, soto lo ka mintuo jo, banyak dah pikia uleh nak lolok lah, ndak apo juo doh. Kabun ang lah nawo urang nunggui tu mah, kodek ang lah nawo lo urang manjubali situ. Jan banyak dah pikia, ndak je lolok dah. Dek apo? Di rumah pikian ndak tonang, di rumah pikian ndak aman, ati jadi risau. Tibo masajik, tatmainnal qulub, tonang ati. Mako, kalau lah tonang ati, sodo jadi lomak. Lolok ndak babantal, ndak mambawa kasur tanduma, ndak mambawa kaleco doh, ndak mambawa spring bed doh, indak guliang sambia duduak, lolok je doh. Di kampuang nan Jumaik cando tu banyak tu kan, bahaso di daerah siko ko parah pado itu kan. Iyo tu ndak? Eh, mak, tu makonyo, cu tanyo sokek laki dek, apo khutbah urang khatib tu tadi, bang? Wo, ngai. Eh, ndak jaleh no dek. Kalau ndak jaleh, nan iyo jawab ni, apo lolok ka masajik tu. Apo lolok tu. Cando tu indahnyo masajik tu, amak ayah. Makonyo, masajik tu apo guno, Ustaz? Satu, ta'abbud. Untuk ibadah. Tompek nan paliang rancak, tompek yang sangat mulia, tompek yang sangat suci. Pilihan Allah di ateh dunia ko, amak dan ayah, masjid. Masojik tu nan tompek pilihan Allah, yang dimuliakan Allah. Mako, ndak sasodo tanah nan dibuek masojik doh, Pak. Begitu hebatnyo. Ko cubo, ha, di tanah Tapitan banyak tanah, di sabalah tan banyak juo tanah, di Mundiak tan banyak tanah, di Ulak tan banyak tanah. Kok dapek ka dalam kabun kota ko, cubo. Cubo. Tando pilihan Allah, Pak. Bagorak dek Allah Taala ati awak, "Eh, si anu, eh, si anu, si anu, si anu, si anu. Sitan buek masajik, sitan buek masajik." Kato sabagian, "Jan situ lo lah sitan je lah." Banyak Allah Taala gerakkan ati, "Wa allif qulubana," ati awak ko dibulak-baliak dek Allah Taala. Situ, ha, situ, ha, situ. Tapi Ustaz, siko itu rancak jo Ustaz, tapi ndak bauang. Caronyo ado. Tanah yang ado iko, siapo punyo? Urang kayo. Bersedia urang kayo dikapling-kapling, dijual supayo baisi masajik. Kalau ndak, ado cando ko je, tu nyo tan jauah-jauah tan je nyo. Ha, tu caronyo. Kan ado doh masajik paripurna awak kabupaten, apo, Kabupaten Kampar yang ado di kecamatan-kecamatan. Contoh di Sungai Pinang, mohon maaf tu, dah terletak di tapi jalan, banyak urang situ. Kemudian di mano tu leh, banyak situ. Tapi ado nan terletak di jauah pado perumahan, ndak bauang urang doh, Pak. Nyo tanah sakaliliang tu tanah urang kayo punyo. Urang kayo tu ndak leh amuah bajua doh. Sapanjang ndak amuah bajua doh, tantu ndak kana ado urang kabun kota cando ko. Sakali-kali tengok dek noka, dek cigak. Salah tu ndak salah. Yang ancak awak punyo tanah siko, bersedia awak yo rami masajik awak. Ndak pun diwakafkan, umpamo dijua-jual di kampuang awak, ha, dibuek kapling-kapling, dijual supayo buek umah siko, ha, baisi tiap masajik. Buek syarat, syarat nan ka mambangun, mambali tanah siko, sasodo urang Islam. Kalau ndak urang Islam, ndak den jua ka inyo doh. Ha, buek cando itu. Iko dibuek kapling ko urang lain, masuak siko kan ndak lah saagamo, sacando iko pulo, ha. Ha, awak siko la ilaha illallah, nyo situ haleluya pulo. Lai paham? Tu, satu masjid ta'abbud, tempat ibadah. Yang kedua, masjid tu apa, Ustaz? Wa syawirhum, tompek musyawarah, baundiang mupakat. Bak kato urang awak di masajik iko teh dulu siasah Rasulullah berbuat musyawarah di masajik tu teh. Bapun caro mambantu urang musikin, di masajik baundiang. Bapun caro mambantu anak-anak yatim, masajik baundiang. Bapun caro mambantu masyarakat, di masajik baundiang. Bapun caro mambangun ko, bao ka masajik. Jan duduak di kodai, kadang-kadang urang awak itu teh. Lah putuih di kodai, bao ka masajik neh. Cubo bao masajik, ha, ado satuju den, ado ndak satuju leh. Lah bao awak je dalamnyo, sudah putuih di kodai cako. Di kodai bukan tompek baundiang, tu tompek bacito mancorah. Ha, bueklah cito corah panjang-panjang. Masajik, musyawarah strategis. Atur masalah pendidikan. Kok isuak buka untuak mangaji anak-anak di mano latak, ah? Wak buek bangun tapi tu atau masajik je pakai? Masajik je lah pakai. Suduik situ. Kalau bawirik wak, suduik situ. Kalau jamaah wak pun caro, ujan lobek sabolah iko, hampai jo dia masuak jo situ, masuak jo situ, masuak jo. Bangun dalu masajik ko sabolah jo dalu. Yo dapek sabalah, sumbayang di sabalah. Kok ujan aia ndak masuak dalam doh. Siko bialah masuaknyo. Tapi siko tabangkalai jo, tu tabangkalai jo, tu tabangkalai jo. Mano sayang masajik tu sadi, tapi ujan aia ndak bisa doh. Ah, terhalang jo. Musyawarah. Indak ado nan kusuik indak kan salasai. Indak ado kowo nan indak kan jonio. Indak ado bawek nan indak bisa dipikua. Kalau lai awak wasyawir, musyawarah, baundiang awak. Ado urang tuo-tuo tampek batanyo, ado urang tuo-tuo mintak pandapek, ado urang codiak mintak istilahnyo pangalaman iduik. Yang ketiga, masjid untuk apa, Ustaz? Pergerakan sosial. Pergerakan sosial. Oh, ado rumah masyarakat umpamonyo tabakau. Atau umpamonyo impok dek kambiu, dek kayu, sagalo macam. Bao baundiang, masajik, ka masajik awak baundiang. Ha, cuma di awak kan ado surau. Surau itu asal katanya suro. Suro tu, surau itu, suro itu undiang. Makonyo musyawarah, tampek baundiang masurau. Tu dahulu dek urang. Surau itu bahaso kampuang, asalnyo suro. Suro, bahaso Arab, bahaso awaknyo undiang, tampek baundiang. Baundiang dak apo masajik. Masurau, silakan. Ah, tu gunonyo dek awak buek, amak dan ayah. Iko wakaf urang disampaikan Pak Wali tadi, labiah kurang 2 M. Ndak awak pakai doh, Pak. Ndak awak pakai doh masajik ko doh, ndak awak sumayang di siko, ndak awak tablig di siko, ndak taklim awak di siko. Ah, tabontang je masajik cano iko. Ah, beko wakaf urang sia-sia dek awak, badoso awak dek tu, Pak. Badoso awak. Ha, syukur awak cano ko dapek buek acara, apo danga dari Pak Ketua tadi, sumayang ari rayo jo Pak Ketua, sumayang ari rayo. Jadi bakumpua masyarakat awak, apo lai nan dari rantau bakumpua di siko, nan dari rantau datang ka siko, taraso taragak badapek dek awak, bamusyawarah awak di siko, baundiang awak di siko, silaturahim awak di siko. Yang kemudian masajik gimana, Ustaz? Adalah siasah, tempat mengatur politik, bagaimana kampuang awak ko elok. Diatur di masajik. Rasulullah dulu macam itu di Madinah itu. Masajik adalah tempat siasah, tempat politik membangun kampuang. Bapo caro si anu tu ndak bapiti doh. Ha, bapo awak bantunyo ekonominyo ko, manggaleh karupuak, manggaleh godok, manggaleh ubi. Diatur dek Rasulullah dulu musyawarah di masajik. Ha, kalau urang kayo-kayo, kumpuakan zakat kalian, kumpuakan zakat kalian. Ko tadi dia, ko kan dia, apo, ado hati-hati ka sampai ko, ya. Ha, tu, ha. Ha, cobiak o kalau sang mereka. Dah, lah barasiah Nabi Muhammad bangkek masajik ka masajik. Kemudian amak dan ayah, oh, kalau kiri dan kanan cobaan dan ujian. "Hai Muhammad, tengok kami kiri. Hai Muhammad, tengoklah ka sabalah kanan. Hai Muhammad, tengoklah kami ke belakang." Dalam riwayat itu sindiran dunia menggoda Rasulullah. Ha, jadi, oh, golangnyo ancak, dukonyo banyak, ha, tu dunia. Makin ari dunia ko makin semerbak. Dulu alun ado mato aia di Pakanbaru lai, amak ayah. Ndak ado urang nak sinan ndak pai doh. Begitu ado mato aia, barobuik-robuik urang ndak pai. Oncak ticiak, oncak jikak. Ndak ketek sojuak dalam doh. Dan pai dah suak kau. Dan iyo juo. Ha, jualah daun kambiu, jualah daun pisang, jualah kunik, jualah sorai untuak dapek pai. Ha, begitu barangkek dari siko jam 1, tibo sitan jam 2.30. Ha, mulai masuak ka dalam tu, ha. Tigo langkah pun ka masuak ka dalam apo tu, mato aia tu, mambaliak, oh. Andek, dingin yo, kau oncak pulo, yo, lewat awak dek aia ni, yo. Iyo, iyo, iyo. Ha, jalan lo 7 meter ka muko, tasuo lo jonjang bajalan sorang. Antu jonjang bajalan sorang tu nyo. Apo namo tu? Ha, eskalator lift baso awaknyo. Ha, itulah, alah lamo lo tagak-agak tu. Kawan dek lapainyo lo, mak je mambunyo. Awak yang lapai, alah lamo lo tagak-agak tu. Ha, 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 ha. Ah, bagitu lah dapek mambu kateh, raso badobu-dobu ati. Nyeleo yo juo, ah, dapek lo lantai kaduo. Ah, naiak lo lantai tigo, naiak lo lantai ampek. Ati lah manyeleo, turun naiak, turun naiak, turun naiak. Itu jo kojo. Ah, tu beko dek, lah, dan lah lotio dan ciok, mau pulang wak lai. Dan iyo juo, mau pulang wak lai. Pulang. Tigo langkah dari pintu tu, ondek, lah kolam ye, tadi torang wak masuak. Tantu yang masuak jam 2.30 tu torang ai. Kalu jam 8 malam, tantu lah kolam ai. Ilang asau, ilang magaib, itulah dunia. Kalau den dalu, heboh jo dek dunia tu, badoso, banyak jo doso den. Tibo main sepak bola beko, apai pulo dalu kan pakai kareta, mano ado Honda kareta dalu. Ah, banyak lah yang ndak bakayuah, pado bakayuah lah, rantai babunyi lah tu. Ha, kadang sabarang itan bagonang ado ka sabarang dah nengok main bola kaki. Ha, tibo jam 3. Ha, tibo di dalam itu nyo dalu mambayu lo tu, mambayu pakai karcis. Nanti, wah, sepak bola urang nyo ompek songah. Oh, bang, urang haram sumbayang asa tu deh, kan, dulu tu. Ha, tibo pulang beko lah malam lo, aia magaib ndak lo sumbayang. Ha, isya beko lah kolam aia, ndak takuik lo pai bauduak ka kampau. Nyo dulu ka kampau pai bauduak. Ilang asa, ilang magaib, ilang isya. Itulah kaum adean tu. Kalau apak-apak den ko, baraso parah pado adean ni. Nyo kadang-kadang ado awak-awak ko sok-sok barasio, ado nyo tu sok-sok barasio, padahal ndak sumbayang dah. Dan memang ndak ado sumbayang dah, tapi maliang ndak ado sato dah. Lah joleh indak sumbayang dah, lobiah pado maliang dah leh. Lai paham dah nyo? Indak sumbayang dah, lobiah pado maliang dah leh. Ah, ko ndak sumbayang indak, maliang iyo juo, duto iyo juo, ah, tu sasado tu. Nah, naik Rasulullah, Mi'raj. Kalau baso awak, amak ayah tawi je Rasulullah tembus ka Sidratul Muntaha, apo salahnyo? Tapi Nabi Muhammad ndak tawi doh, singgah. Langik satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Assalamualaikum, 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 assalamualaikum. Jumpo arwah Nabi Adam, arwah Nabi Musa, arwah Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dan segala macam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Iko apo arti, Ustaz? Sindiran Nabi Muhammad ka awak, sabalun awak sampai ibadat ka hadirat Allah, sambuang silaturahim antaro awak jo awak dulu. Oh, dan ka Mokah tiok taun, umroh tiok bulan, ka masajik limo wakatu ndak pernah lumpang, tahajud tiok malam, duha tiok pagi, Al-Quran ko khatam dan baco. Oh, puaso sunat Sanayan jo Kamis sato, Rajab ko popul sampai 10 ari Sa'ban, sampai nisfu Sa'ban, isok Syawal ditambah pulo anam ari. Bagus! Tapi kalau ndak elok-elok jo urang, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Indak kan masuak sarugo urang yang mamutuihkan silaturahim. Makonyo bialah awak buruak asal disapo dek urang, bialah awak musikin asal dihormati dek urang. Apo guno ancak kayo tapi dicibiu dek urang? Lai paham dah nyo? Oi, lai paham? Kau sabuik silaturahim tambah dingin nampak dek angah. Kalau silaturahim itu amak ayah elok baelok wak jo urang badunsanak. Satu, umur panjang. Yang kaduo, pikiran tonang. Yang katigo, zoki murah. Iko masajik wak ko nak copek sudah, banyak silaturahim. Pangurus sakali sabulan jalan ka rumah warga, minta wakaf. Ah, bapo bulan iko? Ah, bapo sak bulan iko? Pasti kalau bersilaturahim. Tapi kok nunggu je di masajik, ah, cando ko tigo. 2 tahun akan datang tu tambah lo ketek. Cubo jalan rumah ka rumah dia, obuih pisang dapek, karupuak dapek, goreng ubi balado dapek, ah, wakaf pun dapek. Cubolah nanti. Paling-paling jamaah batanyo lah leh, bilo resmi masajik awak, ado bialah tigo ikua ayam nan sadokahkan suak. Ah, ado je zoki. Dan takadang kan urang kampuang den ko. Amak ayah ko kan urang kampuang je nyo kan. Komuah. Oke, contoh iko. Amak-amak, ayah-ayah awak dulu, pai ka kabun. Pulangnyo di kabun, di jujuang dinyo bakual. Antu bakualnyo. Siko apo namo? Pekek. Ha, di jujuang dinyo pekek. Dalam pekek iko apo isi, Ustaz? Ado limau, ado mantimun, ado jambu. Apo lai tu? Ah, tia. Banyak, ndak tamuek, ado nan badukuang. Ah, ado nan badukuang. Dalam ko ado tahu ubi, macam-macam lah isi. Awak main kocik-kocik sabudang, ai, paji-paji cando tu lah awak dulu. Main kalereng, main lompat tali, macam-macam lah. Amak ko ndak amak kontan ko doh, ndak niniak kontan ko doh. Hanyo sakampuang. Ah, turun niniak tu jongkoknyo, dibayia awak, eh. Lelok mu nak mo, ha, jan babantah ndak, ha, beko mangaji mo. Tigo limo dibaiknyo amak ayah, baputiak ndak ketek lobek batungkek. Antu batungkek lah nyo. Siko apo namo batungkek tu? Tungkek je nyo. Ndak batopang dah. Batungkek, ndak ketek lobek limau, bapupuak indak, basemprot indak. Pokoknyo sauk-sauk tu je nyo. Lobek buah. Bapuluah tahun, 10 tahun, 15 tahun, kadang-kadang ko buah. Dek apo tu? Dek urang tuo-tuo dulu pamuah, elok-eloknyo. Godang urang dihormati, kociak urang disayangi, samo godang inyo dibawa bakawan. Tu komuah, Pak. Kalau kini urang batanam limau deh, jan ditanyo pulo leh. Lah 3 tahun umua limau tu, tinggi lo awak pado limau tu leh. Atiak sore basemprot deh, ha. Bagayu lo kotiak dek nyemprot. Lai babuah, lai agak sambilan buah. Ah, godang bola pingpongnyo. Oh, lo marayu lai, Pak. Abih jatuah, goreh lo baru tangkuak ko lai, ha. Dek apo? Awak kini ndak baelok-elok, sampilik, kamudian buruak sangko. Dulu ndak, "Eh, Yong, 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 wah, lalu siko potang nak." Ah, isuak kalau lalu siko ambiak li tabu domo, ambiak limau do awi awak. Cuma itu amak awak dulu. Kalau kini ndak. "Wah, lalu siko potang." Iyo, "Wah, maambiak buah limau dan." Yo, ndeh mah. Kanai tuduah je Pak Haji. Pak Haji sakali tu lalu kanai tuduah, ah, tibo sakik ati. Awas amak ko sagi nak nio ko nio. Ah, dibawa canduang anda iko ti amak. Tumbang dek tigo batang. Jadi, kalau awak silaturahim, murah rasaki. Contoh nan paling dakek jo lai, contoh. Deyan anak ko anak dan anak laki-laki. Sunat Rasul kan masuk puaso. Iko uwo deyan. Kalau uwo den ko elok juo deyan, anang jan banyak nang pikia uleh man. Ah, masalah utang anak kek dukun, kek dokter, bia den tangguang. Ah, kato angah den pulo balakang, ah, ndak baitu doh. Kariman ang jan banyak pikia uleh. Sagalo aia aqua minum urang ko, deyan tangguang, kato angah haji deyan. Kato akak den balakang, ang jan pikia uleh. Sagalo tumbuah kawa yang namonyo babungkui, lopek ko namonyo, iko ko namonyo, den tangguang sodo. Begitu ndak tabobani dek deyan, Pak. Nyo ke uwo den bayua angah den lah soto, kokak den lah soto. Pi kalau indak baelok-elok doh amak ayah, jan ditanyo pulo leh. Jankan deyan, anak den sunat Rasul ndak dapek rasaki dari apaknyo doh, Pak. Umpamo, oh, badikia ko di rumah, berhaban ko di rumah, berzanji ko di rumah, atau bahaso modern kini ado band ko di rumah. Uwo den ndak datang doh. Tanyo dek datuak den ko, "Hei, si anu, indak ang pai baralek di rumah adiak ang Kariman doh, anaknyo sunat Rasul." "Eh, ndak sampai ti siaran ka ang, lai nyo uwo." "Tapo ndak pai?" "Ndak, iyolah, Mak Aswati dah." "Apo dek baitu?" "Tumbuak nan dek potui, noji nan kan pai ni." Ndak ado saboliak je lai kato ko lu. Jan kan deyan anak pun ndak dapek rasaki dari apaknyo doh. Seharusnyo dapek takain sarung buruak, takain anduak, amplop lah baso kini. Ndak dapek. Dek apo? Dek awak indak baelok-elok. Makonyo amak ayah, bialah awak buruak asal disapo dek urang. Tu dalam masyarakat ko payah, Ustaz. Cemooh, gunjiang, apo lai iri hati, Ustaz. Itu pakaian. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم. Jadi awak lapang dado je lah. Bialah urang manghasut awak, asa jan awak manghasut. Bialah urang manggunjiang awak, asa jan awak manggunjiang. Bialah anjiang manggigik awak, asa jan awak manggigik. Ha, cubo. Itu nan diaja dek Rasulullah, amak ayah. Sabalun sampai ka hadirat Allah, sambung silaturahim. Mako kan masuak puaso, jolang manjolang, jonguak manjonguak, maaf memaaf. Itu diaja dek datuak den lalu, dek datuak den ko, dek amak den, dek ayah den diaja. Hei, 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 hei. Anyo pai jalan. Jonguak dulu datuak. Minta maaf ka niniak ang. Pai ka mamak urang. Pai, pai, pai. Lah sudah kau nak jalan, jalan lah. Contoh itu kami diaja dulu. Ambo raso ko acu-acu den contoh tu jo. Tapi untuk zaman kekini-kinian ko lah lain. Ka mano urang ka masuak puaso, Ustaz? Ka Stanom, Danau Ijau, Danau Buatan, Sungai Galombang. Ka mano leh? Mano leh? Kobun binatang, ka Mall SKA. Ka kobun binatang urang ka puaso. La ilaha illallah. Ponuah lo motor pekapnyo tu. Bolo tu mukawa, bolo lapiak. Tibo di gerbang kebun binatang tu, dewasa 5.000, anak-anak 3.000. Mambayu masuak ka dalam, Pak, bayu. Tibo dalam tu pas bauak tasuo partamo sakali. Awak golak kek bauak, bauak ancibiu awak. Iyo tu ndak? Batanyo dek amak-amak ko dulu. Amak-amak pernah nampak bauak? Pernah amak golak bauak kek amak? Tu ngape tu kek amak? Lai amak pandai buek, cubo buek. Kok ado nan pas bagai kan? Nah, cubo, Pak, nengok bauak mambayu. Pai ka umah amak, pai ka umah ayah, ka umah datuak, ka umah tuo ngah, ma cu awak mambayu pun ndak? Cubo bayangkan, lah tabaliak, Pak. Syukurlah pemuda remaja ambo tu, kelompok pemuda remaja anak-anak masya, dan luar biasa, Pak. Dan kini kalau baso kampuang lah jongkek, gembira hati dan. Memang gaya anak pemuda kini ado nan playboy gayanyo nampaknyo, ado nan macam-macam lah gayanyo. Bahonda, apo namo ko, batusuak knalpotnyo, ndak ketek bunyi doh. Tapi begitu lalu, Pak, tibo waktu Zohor, tibo waktu Asar, tibo di masajik, Honda dimatikan, diparkirkan, sumayangnyo, Pak. Begitu hebat anak muda kini. Dan nyeleo urang deh. Mudah-mudahan anak-anak muda awak ko penerus bangsa, menjadi imam, menjadi anak yang soleh-soleh. Amin. Iyo, Pak. Nyo awak deh, ngapo lah paja ka nak mangarati Honda batusuak-tusuak lah. Gaya, ha. Kironyo ndak tibo wakatu sumbayang tibo. Ha, barantinyo di masajik. Allah, kata urang azan, dia sumbayang. Nan heran awak nan tu duduak je ka daerah tu, deh. Nyo ndak lamo lai lah baun tanah, Pak, ulun je, Pak. Antu baun tanah adonyo. Kalau lah baumua 60, amak ayah, ndak lamo doh lai, Pak, ndak lamo doh, bisa den tes. Bisa den tes awak-awak nan hadir ko baumua 60 ka ateh deh, ndak lamo doh lai. Bapo awak tes sorang ndak? Hei, awak tes sorang ndak? Nah, kalau ndak amuah den tes, deyan je lah nyo buik. Moo den Pak Ketua Bang Haji den tu balakang. Lah bapo umua kini Bang Haji? Alah 54. Rasulullah umua bapo? 63. Kalau samo jo Rasulullah, bapo tingga lai? Ha? 9 tahun. 9 tahun itu ndak lamo doh. Ah, nan balah kanan angah den, tu, uwa. Bapo umua uwa, apo, doh? Ha? Limo? Ampek anam, bang. Ndai mak mudo sana, iyo. Nan sangko 26, bang, umurnyo. Oke. Itu Rasulullah nyampaikan, "Lam yazid wa lam yanqus." Umur umat saya ndak jauh beda. Kok balabiah ndak bapo labiah, kok kurang ndak bapo kurang. Kini bisa den tes. Uwa bapo umur uwa? Hah? Oh, 63 ni. Bapo umur? Lah samo dengan Rasul, tingga lai je lai uwa. Sebetulnyo mak dan ayah ndak susah, oh, awak ko iduik lamo atau kojok. Ndak susah doh. Dalam rahim omak awak sudah ado dulu kontrak awak dengan Allah Taala. Kariman, kamu jodoh kamu si anu, anak si anu. Kariman, rezeki ang sabanyak itu. Tambahlah Allah Taala. Alah dong. Kalau banyak ang sombong, kalau saketek ang kufur. Kariman, besok umua ang sekian tahun. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Setuju? Setuju. Kariman, besok ang mati panyababnyo di sentrum listrik, anyuik ka sungai, damam paneh, serangan jantung, dihampai puso, diimpik dek kayu, atau dihampai dek covid. Itu hanyo panyabab ajo, amak dan ayah, panyabab ajo. Kontrak tu lah datang, habis, habis, tekan kontrak. Ha, jadi ako lah tekan kontrak. Umua den kini 52 tahun. Kalau samo jo Rasulullah, tingga saboleh lai. Lah kodok dah sampai ka bini den. Yang, iya bang, siap-siap jadi jando umuanyo den. Ha, abang ko cando itu, tio ni. Siap tidak siap, pasti datang. Iyo atau ndak? Nah, ko anga den ko baumua 63. Wak bai kalau dulu dalam paruik omaknyo, 64, satahun ko tenyo iduik lai. Tahun isuak abih pulo jatahnyo. Oh, anga den cako lah 54, ado lah 9 tahun. Itu kalau samo jo Rasul, ko 65 nyo satahun lo tingga lai nga. Ado bini lakangnyo ndak? Siap-siap jadi jando, Kak. Persoalan amak dan ayah, makonyo, "Linuriyahu min ayatina." Banyak contoh-contoh ditengokkan Allah Taala melalui malaikat Jibril buat baginda Rasul. "Hei Muhammad, tu tengok surga. Hei Muhammad, tengok neraka." Nanti kita sampaikan. Jadi, wak ambiak nan cako dulu, naiak Rasulullah. Sudah silaturahim, beres. Tibo langik kaampek, kato malaikat Jibril, "Hai kawan-kawan," nyo sobok langik kaampek, malaikat sedang sujud. Bilo sujud malaikat tulisan? Sajak sujud disuruah dek Allah Taala di sarugo waktu zaman Nabi Adam. "Hei malaikat, usjudu li Adam, sujud." Sujud mereka. Ndak ado bangkik-bangkik tu, Pak. Bau kodo bangkiknyo dari sujud bilo? Katiko Rasulullah Mi'raj. "Hei kawan-kawan," kato malaikat Jibril, Bangkit dari sujud, Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin, Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin, Nabi yang pertama, Nabi terakhir, imam para nabi, imam para rasul, sekarang bersilaturahim dengan awak. Bangkit, kasihkan salam. Bangkit malaikat. Serentak berkata, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Assalamu alaika, selamat di atas engkau. Ayyuhan nabi, hai Nabi Allah, wa rahmatullah, semoga Allah selalu memberikan rahmat, wa barakatuh, semoga Allah memberkahi hidupmu, ya Rasulullah. Itu doa dari malaikat. Apa jawaban baginda Rasul? "Assalamu alaina wa ala ibadikas sholihin." Selamat pula di atas kita bersama. Semoga Allah menjadikan kita hamba-hamba-Nya yang soleh. Itu hebatnya doa Rasulullah. Itulah asal usul doa basamo. Oh, nak doa basamo awak, silakan. Nak sorang-sorang, silakan. Nak badoa doh, ndak apo juo doh, lopen je lah. Apo nan ditanam, itu nan dituai. Ndak pernah batanam, jan mimpi lo manuai lai. Lai paham nanya? Oke. Sampai langik nan katujuah. Kato malaikat Jibril, nah, cando ko. Kato malaikat Jibril, "Ya Rasul, kau naik ke atas, temui Allah, zat yang tak pernah berubah. Saya cuman sampai di sini." Kato Rasulullah, "Eh, Jibril, ndak lomak cao cando itu doh. Awak pai basamo, sampai basamo, pulang basamo. Eh, Muhammad, den ndak buliah doh sampai siko ti dayannyo. Ado aturan?" "Iyo." "Ado undang-undang?" "Ho'oh." "Tu bagaimana cara?" "Engkau berangkat ke hadirat Allah." Kenapa malaikat Jibril hanyo sampai di siko? Ado rahasia antara Allah dengan Nabi Muhammad. Ado rahasia antara zat dengan nur. Ndak buliah diketahui dek makhluk lain. Walaupun malaikat Jibril pesuruh Allah, walaupun malaikat Jibril sahabat Rasul, tapi ndak buliah tontu rahasia. Iko sindiran besar bagi awak, amak dan ayah. Awak dalam iduik ko ado rahasia. Niniak mamak ado rahasia, urang kampuang ado rahasia, awak keluarga ado rahasia, ado pemuda punyo rahasia, amak-amak punyo rahasia. Oh, yang namo sumando punyo rahasia. Mako ndak buliah buka aib dan rahasia awak masiang-masiang. Mako dulu awak mandi di kampuang, dulu mandi di kampuang awak yo, cu, yo, yo, ngai, yo. Kalau anak-anak kini ndak mandi di sumur. Dulu mandi di kampuang, ado rahasia, cu. Bagaimana, Ustaz? Iko topian urang tino, ko topian urang jantan, iko topian sumando. Kalau urang tino ndak buliah urang jantan mandi situ, kecuali si sabi, anak jantan kocik olon tu apo juo dek eleh. Yang siko, ha, anak-anak juo urang tuo-tuo jantan-jantan, iko topian sumando. Kalau topian sumando, ndak buliah mandi sasamo sumando. Oh, ado sumando mandi di bawah. Tu den ndak mandi lo, kato urang ko, "Hei, hei, hei, Kariman. Sumando di bawah, sumando." Atau pai je den le, duduak-duduak sambil maokok-okok, manyelang ka taraik sumando den ko. Lah taraik sumando den ko, ambo ko dah mandi pulo baliak. Condo itu diatur di adat awak supayo mangarati ado rahasia samo rahasia dipaliaro. Lai paham tu nyo? Kalau sumando mandi, tu sumando mandi lah awak tojun lo situ. Didondo dek hukum adat itu dulu, iyo tu ndak? Duo ikua kambiang. Didondo. Ha, kalau kini gimana, Ustaz? Sumando mandi situ, nan sumando ko tojun juo situ, tu ndak badondo lai, Ustaz. Nyo kalau kambiang samo kambiang ndak badondo doh, Pak. Lai paham tu nyo? Ha, kok kasau tu kok bongi-bongi lah kek den. Apo den temo, nyo datuak den, nyo angah den, nyo uwo den, nyo acuk den, nyo aciak den. Kasau bono ado nan ngaratiang sinan den. Ado apo den temo. Ha, tu makonyo iduik punyo aturan. Yang tompek iko, kurisi ko, siapo pimpinan, kapalo sakolah, atau direktur. Ha, jan awak pulo tukang barasiahnyo, awak lo nyantai-nyantai di situ tu. Ha, tu namo ndak mangarati. Isuak agi dipecat tu lah. Ha, iyo tu ndak? Aduh, awak ko. Oh, yang imam, kamudi oje lah imam. Oh, yang muazin, kamudi oje muazin. Yang mambangun, kamudi oje mambangun. Oh, yang bendahara, simpan je lah piti, kolun je lah piti. Oh, sekretaris, catat ajo lah. Oh, yang apo, yang cai piti keuangan, cai je lah piti. Jan dikamudi oje punyo urang. Awak iko tian banyak, uwo. Ladang urang bakojo, kobun awak basomak. Iyo atau tidak? Atau apo je? Apo? Ndak inyo imam ni, inyo jadi imam. Cocok manengok deh. Ha, tu urang kampuang awak tu, lagu tu ndak ilang tu doh. Nyo babisik, tapi sangek juo. Ha, nyo kamudiannyo untuak awak. Lai paham nyo? Nah, baliak Rasulullah, kato Allah Taala ka Rasulullah, "Hei Muhammad, den tengok wajah waang ko kurang samangaik." Iyo. "Den tengok ado parasaan ndak lomak." "Betul." "Lai amuah den bai ubek?" "Lai." "Iyo, iyolah." "Ho, dibai Rasulullah tu ubek, bai umat waang e muah." "Iyolah." Dibai, namonyo ubek cap solat. Bo, sampai ka Mokah. "Oi, o Mokah! Oi, apak den Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan! Jan baawok jo awak lai, minum ubek ko, ubek cap solat namo, limo kali diminum sahari samalam." Ah, macam-macam pulo, kato Abu Lahab. "Eh, Muhammad, lah gilo lo ang baliak. Lah mambaok ubek dukun lo ang baliak." Jadi, kalau awak buek elok ko, mangajak urang, pasti cemooh awak dek urang. Tu makonyo Kabupaten Kampar ko kanapo ndak maju-maju? Cemooh nomor satu. Pelalawan itu dulu Kampar. Rohul itu dulu Kampar. Kini Rohul bagus, kini Pelalawan bagus. Awak Kabupaten Kampar, contoh datuak ndak bagigi ajo lai. Ha, cubo di apo tu nan tadi tu, tio. Jadi gubernur salah, jadi bupati salah, jadi anggota dewan salah, jadi imam salah, jadi RT salah, jadi pengurus salah. Kito tengok sakali satahun datangnyo pengurus apo tu lamo tu. Macam-macam. Ketua rebana bahujat juo kadang-kadang, "Sapo rebana, ketua rebana awak, Kak?" "Itu akak itu." "Alah, ndak pandai malagu tu, nyo." Ah, tu tio lobi urang awak ko. Ndak kojo doh. Gunjiang. Ha, kalau pengurus ingin maju, ingin bagus, ingin selesai, tigo syarat. Luikan niat, kemudian tobalkan talingo, action. Buek jo kojo awak. Sotonyo, alhamdulillah. Ndak soto, wanti. Nyo kadang-kadang urang macam mau ocan tu, ndak soto doh, co. Iuran ndak soto, rapek ndak soto, nengok ndak soto, muncuang balobi-lobi lo tu. Ndak siko doh, Pak, di kampuang Dayan, tandulak-dulak tanah. Kalau Alam Panjang mah baraso parah pado itu lah. Iyo tu ndak? Nan iyo-iyo juo, nan tidok. Lah, sampai ubek cap solat ka Indonesia, sampai ka Riau, sampai ka Kabupaten Kampar, sampailah di kampuang awak Alam Panjang, sampai ka umah awak, ado balimo saumah, baduo sumbayang, tigo indak, ado batujuah saumah, baduo sumbayang, limo indak, ado basambilan saumah, baduo sumbayang, tujuah indak, ado kadang barompek saumah gai, wo, haram saurang juo cu. Entahlah. Dan ado, dan heran nengok urang awak ko, sumbayang indak, ka masajik indak, rapat indak, infak indak, sodokoh indak. Ah, mati nak masuak sarugo leh tu. Bukankah linuriyahu min ayatina. Allah tengokkan buat baginda Rasul. "Hai Jibril, tu nampak den tadi sangat luar biasa." "Apo tu? Mano nampak den?" "Itu urang tu batanam. Ah, kini juo babuah. Ambiak asie, masak juo. Kini ambiak, masak juo baliak, babuah juo baliak. Apo tando tu?" "Ah, itu tio tando urang baramal ibadat, infak, wakaf, sodokoh. Kini ditanam dek nyo, kini juo babuah. Kini diambiak, kini juo masak." Jadi, amak dan ayah, urang berinfak, wakaf, sodokoh, sagalo macam, kini dibai, kini dibai dek Allah Taala balasan. Tonang parasaan, tonang pikiran. Apo lai babuah, disabuik dengan sadakah jariah. Salagi awak basadakah jariah itu mangalir, aia barado dalam kolam, kanang ikan. Kalau aia ko iliu, lian tu iliunyo, aia akan janiah, sakaliling akan subur. Tapi kalau aia dalam kanang ikan, ndak iliu doh, onok je situnyo. Aia ko busuak dan sakaliliangnyo akan gersang. Ko kalau nak manyalasaikan iko, ndak payah ko doh ngaji, ndak payah doh. Amak-amak ko kan banyak piti ko. Kalau apak-apak ko mintak piti, ndak bapo dapek ko doh, picayolah. Cubolah buek bakue amak-amak beko, bakue apak-apak. Ha, dibandiangkan mano nan banyak? Pasti banyak amak-amak. Kok contoh itu, Ustaz? Samantaro kan Rasulullah dalam parjalanan Isra Mi'raj, urang tino banyak basuo dek inyo masuak narako, Ustaz. Inyo sampik-sampik dalam narako, azab-azab urang tino tu, Ustaz. Indak dek basadokoh, rajin basadokoh. Indak sumbayang, rajin sumbayang. Tu apo tu dek palawan kek laki. Ha, tu je dek nyo, Pak. Nyo kadang-kadang urang tino kalau lah bapiti, nyo ningkek-ningkek parangai. Mak, iyo doh, Mak. Oi, iyo tu ndak? Ah, Mak, banyak dalam toso masajik. Pintu ko amak-amak juo. Alah, ado namonyo nan tagantuang tu, apo namo tu dah? Ah, rantai, rantai namo tu. Tu so ado namonyo lampu hias. Amak-amak juo mambali. Tu malam tadi tamano 15 juta. Amak-amak sasodong bayu, Pak. Amak-amak ko banyak piti. Ome di inyo. Makonyo banyak ome. Kalau amak ko, kalau lai amuah tu, ha, sabolah ko atau sasodo nan ateh ko, salasai di inyo ko. Nyo banyak ome amak ko. Ado nan 10 ameh, ado nan 25, ado nan 40, ado nan 70 ameh. Kubiak saameh. Ha, antu kubiak tu nyo. Bahaso siko kubiak je nyo, nga, kubiak je nyo, ya. Kubiak dan tu nyo, wo. Ha, kubiak. Bahaso siko kubiak tu apo? Cubit, ni mak cubit ni deh. Ndak ketek dah Pak Wali. Ndak maju je urang kampuang awak ke sinannyo. Cu kubiak. Oh, amak nan banyak omeh ko, ha, kubiak saomeh saurang. Ha, kubiak lah. Ha, kubiak lah. 20 ambiak saomeh. 30 ambiak saomeh. Makin banyak kayu di tong alaman awak, awak potakan sagantiang. Iko batunai atau ndak? Tunainyo saciak, duo, tigo, ampek atau limo? Labiah pado saciak. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nafkahkanlah apo dibari Allah Ta'ala ka jalan, dibari Allah Ta'ala ka awak. Baikanlah baliak ka jalan Allah Ta'ala. Pasti diganti Allah Ta'ala. Saomeh awak ambiak, lain kali isuak antah anak nan sehat, antah anak nan lulus, antah minantu dapek kojo, antah apo nan cucu lah sehat daripado sakiknyo. Itu nikmat labiah pado omeh ko lai. Macam lah kok 30 urang je lah amak-amak balakang tu, padahal banyak dah baratuih amak balakang. Dianggap 30 urang nan omeh. Ambiak saomeh saurang, lah 60 juta tu Pak Wali. Ha, kalau apak-apak ko payah cari 60 juta ko. Nyo apak-apak ko casing je lah, ancak-ancak ko, bontuak-bontuak, dompetnyo tobal-tobal, nyo kote je isi dalamnyo. Iyo tu ndak? Tapi yakin ambo, di siko ndak bisa disaing. Apak-apak den yakinnyo nak soto balako, amak nak soto balako. Secaro ringan gimana? Mulai Isra Mi'raj awak iko, awak tiu, sakali batanam, tumbuah, babuah, ambiak, masak, ambiak, babuah, masak. Bapo caro, Ustaz? Baniat, dan mulai ari ko kan bawakaf den ka Masajik Abdul Karim, Masajik Raya kami, 2000 sai, 2000 sai, 2000 sai. Tak usah muluk-muluk dulu amak ayah, 2000 sai. Ayah tu pulang tadi kodai, tamokok, tabali lontong, teh tolu, sagalo macam. Balabiah 2000, simpan. Omak den pulang tang kodai balanjo, bali potai, bali joyong, bali lado, bali minyak, bali lobak. Balabiah 2000, simpan. 2000 sai, 2000 sai. Contoh awak mewajibkan solat tahajud wajib? Tidak. Solat duha wajib? Tidak. Tapi wajibkan diri awak tahajud. Dan wajibkan tahajud tigo kali saminggu. Dan wajibkan duha tiok pagi. Padahal sunat diwajibkan. Contoh tu je baimpak. Dan wajibkan diri den bawakaf 2000 sai. Sabulan 30 ari, dikali 2000, barati 60.000. Lah dapek sasak simin. Sabanyak ko awak, ha, 500 yang hadir, dianggap yang 200 tu ndak bernasib, apo, ndak bernasib baik, zoki alun ado. 300 awak yang manawo. 300 sak sabulan, 300 sak sabulan. Jan kan apo, masajik, jalan awak tu ado kaki nak simin je isi tu, Pak. Jan dicor lah simin, yo otok tu, ah. Ya, motok sapo baik kek pemuda ko. Pemuda tu salah sai dinyo. Makonyo amak dan ayah kalau ingin maju, awak jan tinggian pemuda tu. Dah pemuda contoh tu, jan diremehkan datuak-datuak awak, ndak buliah. Datuak mintak pandapek, datuak mintak pandangan, datuak mintak sejarah iduik. Nan anak mudo jan diremeh-remeh pulo, tanagonyo banyak tu. Inyo dah tu esok nan ka mamikua awak masuak ka dalam kubua. Dan alun ponah dah nengok urang jalan sorang ka kubua lai, Pak. Takuik di Alam Panjang tu. Ado Alam Panjang jalan sorang ka kubua. Nah, cubo. Apo lai ko, ha? Insya Allah, salasai, Pak. Jibuek cobek. Pokok sabalun Ramadan, wak resmikan awak sumayang. Ndak resmi masajik doh, resmikan awak sumayang di masajik. Ambo mohon maaf, Bapak dan Ibu, mambangun masajik satahun, Pak. Toni Kilo 7, Pamatang Kulim. Ako YouTuber tantu dek inyo. Tiang-tiang je bau, lah taatok contoh iko, kami resmikan untuak sumayang ajo. Oi, Bapak dan Ibu, satahun lamonyo, Pak, basalasai bangunan sesuatu. Salasai, apo tan diresmikan untuak dipakai untuak Jumat. Ha, jadi awak contoh itu je, apo lai awak amak ayah, urang Umbia banyak zokinyo, banyak di rantau yang manawo balako. Ambo raso cabiak juo ati kini nak soto balako. Cuma alun tersentuh di awak. Mudah-mudahan dengan Isra Mi'raj dek doa awak basamo nanti, mudah-mudahan yang di rantau taraso atinyo. Awak di kampuang halaman, soto pulo awak. Jan urang je masuak sarugo, awak soto juo awak. 2000 sai jadilah, 2000 sai jadilah. Lah sabulan, sasak simin. Tiok bulan mangalir 300 sak, 300 sak. Itu luar biasa itu, Pak. Ndak bisa dicontoh di urang tu doh. Iko di siko yang terjadi. Hebat, hebat. Tu nan disabuik nan tampek awak amal ibadat isuak, itulah kan awak temo. Itulah nan awak temo. Banyak awak batanam, banyak awak manuai hasil. Indak pernah batanam, jan mimpi pulo lai. Kapan paralu awak yang mampu, ambuiklah wajibkan 5.000 sahari, 5.000 sahari, 5.000 sahari. Dikali tigo lah 150.000. Berarti labiah kurang 2 sak satongah sabulan. Alhamdulillah. Hei ayah dan amak ambo, ocu angah udo ambo. Mobil awak nan rancak, den bakredit atau lunas, mati awak kan tingga. Umah awak tingga, yang kabun gota tu tingga, yang sawit tingga, toko awak lapan pintu tingga, deposito awak abih. Ndak ado kan diibo doh amak ayah, ndak ado kan diibo. Harta bila dibelanjakan untuk makan akan menjadi kotoran. Harta bila ditinggalkan akan menjadi rebutan. Kadang-kadang ndak lo anak awak nan mandapek doh, Pak. Minantu lobiah lo pado anak bagele, Pak. Harta bila dibelanjakan di jalan Allah, itulah akan mendapat pertolongan dari Allah. Anak mano dek awak doh awak piliah? Cubo. Harta bila dimakan, jadi kotoran. Harta bila ditinggalkan, akan jadi rebutan. Harta bila diwakafkan, itulah akan menjadi pertolongan. Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat, cukup demikian pagi ini Isra Mi'raj kita. Lah jam 12 ari kurang sajam. Ha, jadi untuk mambuka halal, apa, untuk mambuka zoki awak basamo, atau disabuik dengan hati ka hati dari Pak Wali, ya. Ha, insya Allah untuk amak jo ayah ambo, Ibrahim dan Maryam, 500.000. 500.000. Demikian amak dan ayah, silap dan salah mohon, ayo tutuik jo doa. Sudah doa ko, ndak susah acara awak ko doh, ya. Kan ndak sudah doh Pak Wali, dilanjutkan dengan hati ka hati. Ya, mak, ya, soto awak ketek sorang, ndak banyak ketek sorang, dan soto ketek untuk amak jo ayah. Kini amak ayah, mai awak tutuik dengan doa. Sabalun doa dibaco, dan mangajak kapado amak ayah ambo, mai bakin Fatihah awak untuk amak ayah awak yang malahirkan dan manggodangkan awak. Kalau amak ayah awak sudah maninggal, lapang jolah ndak kubunyo, torang jolah ndak kubunyo. Kamudian, bilo amak ayah masih hidup, sehat jolah ndak amak ayah awak, dapek jo dek awak usapan tangannyo yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma antas salam wa minkas salam wa 'alaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannata daras salam ya arhamar rahimin. Allahumma sahhih ajsadana wa nawwir qulubana. Nawwir qulubana bil iman wa nawwir qulubana bil islam wa nawwir qulubana bi nuril Qur'an ya akramal akramin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak dan Ibu, sebelum minta wakatu 2 minik, iko brosur pesantren awak untuk dibaco-baco yang berado di Simpang Panam, iko kalender pesantren awak untuk masajik. Ha, tapi untuk basamo ya, Pak, ya, tapi lotak di masajik. Lai paham dah, ya? Untuk basamo, tapi lotak masajik. Ha, kemudian bagi anak awak yang ingin masuk sekolah agamo, kek nan dakek awak di siko ado, sabarang awak ado, di mudiak awak ado. Kalau ingin nak kek ambo, perai uang sekolah ndak ambayia doh. Perai, ndak ambayia. Kalau pandainyo baco Al-Quran agak bagus, tak usahlah sabagus ustaz awak tadi, yo pacah-pacah ati jadilah. Insya Allah dan bai beasiswa, uang makan deyan yang tangguang sampai tamat. Contoh apo tu, Ustaz? Umpamo den anak amak, anak ayah, uwo den ko jo anga den ko tukang tes panitia. Baco Yong, baco Di. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lah ado tando-tando. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah bagus. Cubo baco ko Yong, onda-onda je lah, babayok je lalu. Cubo iko agak tinggi. La, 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 lulus. Insya Allah uang makan dek den yang tangguang beasiswa sampai tamat. Tapi den anak amak, anak ayah, dites dek uwo jo anga den ko. Baco Yong, baco. Ye, baco Di. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Contoh itu baco, ambayu, baco ko ambayu ko. Lai paham nyo? Nah, demikian amak dan ayah, mari kita infak wa sadaqah. Siapo banyak batanam, inyo banyak manuai hasil. Tak pernah batanam, jan mimpi manuai hasil. Semoga Allah Ta'ala murahkan rasaki awak, badan awak sehat, barakat dalam iduik. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.